Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Su'al wal jawabu, a su ko manten ŋu jam. Ya Rabbi, o wi xerri, arna o kirani xerri. Arno sawabun suru arno kanda. Ken ŋa lo ku indo kata be su ko manten ŋa. Ken ŋa hale, tirni dantan wo o maxa privé kama, woni kun jabun kin, inshallah. Tirnen panana xanxay. O mareme wana tirne ati, a meɲanŋe, ta meɲanŋe, Alla ra ɲa i muna yaxare wo yaxi. Xa ken samande, ar lemen kita yaxare kira nayi goro ma taxande, nayi a ma mundi hina. Misala, janga lemen kita ray. Tiyeli, a meɲanŋe ke a na bolma fara, na xati jongo nkina, tiyeli ken wo gemme wa? Aro, a nan diga yumance ke xuren, tiyeli ken xa no gemme wa? O tini ken jabundi. Ken ta gemme, ken ta gemme. Na sababu ɲa, janga lemen xibare, a na maɲa maxa. A ga na sare, na toxo sire mundu na saxay, ken ni maɲa haqe, maŋo toxo mundu na saxay. Koy nanti janga lemen o maxa toxo saxay, ayi ken ta gemme. A toxo saxay, parce que a maɲa sawini duriti. Donc, xa a haqen su ko mantena maɲa kama. Kebe ga ni hawe ŋa, sharia ndi, sharia nta jatene nanta hawani. Sharia ma a hawa he. A toxo saxen xibare o, a xewuten xibare o, ke ho nta hawen kama. Leme ke nda fati hawe nta xewutu, wa hawe ŋa na fati leme ke nta xewutu. Ho ho nta ro hawe ke na. A ro maɲa o me xewutunu, wa a haqe na maɲa kama. Ken biren ŋa, a wo man kama, a na toxo sire mundu na saxay. Xa kebe ga ni hawe na jaman ka huma me, nanti wo toxon xili, a ro seru na xati jongon kini, ken sire, ken kabanteni, ken ni na moke Alla ya. Alla ro kawa to maxa ɲa. Himbe ga na ɲa, a ga na ɲa nga yaxi, i nan sigi na nangulla manga kara. Donc, a ga na ma yaxi, i wo kame jane kutunan xoron. Donc, keta, sharia an xoni nta kamana appliquer tunŋu yene. Xa an ge na jaman ka huma me tan toxon xili. An da golli bure ɲa. Nan tila na jaman ka huma me tan toxon xili. A xo an ko nan soyi Alla ya. A xo ma ko nan soyi Alla ya. Sere be xa nda soyi Alla ya. A ken ga mane ken ni kabayran junubu ɲa de. Golli kabante an da ken ɲa nan tila na jaman ka huma me. Tangi o ken to, tangi o ken ɲumance ɲa na xo mi halale mo. A hawe be nda ken ɲa. Yugo be nda ken ɲa. A ro sere su ga ɲa sawi na dema, an da xati jongo kinai, a sumba na junubuni. A sumba na junubuni. Parce que Alla to Qur'ana ri, ti wa ta'awanu alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. To na me dema, suroyen kille ɲa kama, a ro Alla n kanen kille. To ma me dema, junubun killen kama, a ro yadaye. Ha. Ken bire an ga na xati jongo kina, xo mi an da dema i golle ke, an da a encourager. An da féliciter. Ken bire ŋa ken ta gemme. Ken bire ŋa ken ta gemme. Sere nda janga leme kita nanti awo jaman kapa me tawo ke ɲumance ɲana. Nanti awo xati jongo kini. A kuma awo kama nan soyi Alla ya. Nan soyi Alla ya ken ga ni kabayiran junubu ɲe. Junubu nu benu hohontu ya hana maganta tube. An nan tube kata Alla. Golle be an ga na kitari. A ga na ɲaga nan xaba nan sigi a nan gulla manga kara. A ga na ma yaxi kame jane nan xaba mbugu an xoron. Donc, ke ma ɲa, e be an ga wotla tango mo kena Alla hila xari. O tini o mare menda, an ta gema na xati jongo kinai. An ta gema na xati jongo kinai. O tini, yugo ke mera, ke be ga ɲa sawi na lemen kita. Leme ke haqe ho honta kama. Xewuten ta ro leme ke na wa nanti na toxon saxay ken ta kama. Parce que sere ga na lemen kita, hawe, lemen paxay woni i hawa kama, a na toxo sire saxay, a na ro ni xarawundi, a ro a na yaxindi, xa ken ni halale ɲe. Ken ni leme be nda kite halalen killeni. Xa ma ke be ga ni janga leme ŋa, ken bire ken po honta hawen kama, a haqe ho honta hawen kama. Ken bire a haqen suna maɲa kama. A toxo saxe na maɲa kama, wa na ro ni xarawundi ken na maɲa kama, wa ga na ken yaxu i na yaxare mundara ken na maɲa kama. Ken bire ŋa o tini o mare menda, a ken be ga ti o muna na boloma fara kine, wala ma an ga na boloma fara kine, o gemme wa an ta gemme. O tini an ta gemme an na boloma fara kine, wa an ta gemme an na ndiga yumance ke xureni. O tini hawen xanara, an ta gemme an na jama ka huma me ti wa toxon xili, na sabu ɲa ken paxe. An ta gemme an na jaman ka huma me ti wo yumance ɲana, na sabu ɲa ken paxe, maɲa haqeni. Donc a ken ga na ken ɲa doro, a ken mo ke Alla yi. Man xoni ga na ɲa, basi nta ri, parce que man paxe ɲana na toxo sire saxay. Man paxe ɲana na toxo sire saxay. Xa nanti hawe ɲana jaman ka huma me ti wo yumance ɲana. Ken bire ŋa, o tini ken kabanteni, ken ni kabayiran junubu ɲe. O tini harsa a famu moxo sire, ar na ken ɲa o dangani, a no gemni sawabay. O ni dangi ti jabun kuten. Ken nange halle, o mare me tana ra tirni baniya. Ken tirnde na xanxay. A ti sere be ga ni munana barajin sumeya. An ga na munana barajin sume, an ga na ŋaniya gilli wurondi nanti xumani ŋo sumunu. Bo Alla ra ɲa salatun xiri na yi a ma bugu seru. Bo salatun xiri halle wo, tela lo soxori ɲiŋana wa, tina sawu ɲa ti barajin sumeni, tela lo soxori ɲiŋana wa. O tini ken jabundi, sere be ga na munana barajin sumeya. An ga ra ŋaniyan siti, salatu ŋa na xiri na ma yige, an ta geme, an na ɲige hilla xari. An ta geme, an na ɲige hilla xari. Ken biren ŋa, barajin sume wo, fardan sume wo, a su ka humanten sitinte na ŋaniya ke yi. Ŋaniya ke ga suro bane sumen suro, hari an ga ma soxori yiga. Soxori yige ke ni baraji muni killa, Alla haaren do ɲamarito na soxori yiga. Xa sharti ɲa soxori yige ŋa. Soxori yige na nan same salatun xillen kane. Xa salatu ŋa na xiri na ma soxori yiga, a ɲa barajin sume wo, a ɲa fardan sume wo, an ta geme a na soxori yiga hilla xari. An ga ra soxori yiga doro, donc ken sume ma suro. A ga na yi barajin sume ni, donc a tuwarun ta ŋa ma. Xa a ga na yi fardan xoni, a tuwarun ŋa ŋa ma. O tino mare menda, salatu ŋa xiri na ma soxori yiga, an ta soxori yiga na xari, har barajin sume ni, an sume ke continue ni, sume ke sire ni, madama ŋaniyan xoni ga wuti, nan same salatun xillen kane, sumen sire ni. Xa ma ke be ga na soxori yiga, an ta soxori yiga na de, o sagenari, har fardan sume, an ga ra ŋaniyan ɲetu bane, donc salatu ŋa xiri na ma yige, an ta yige na xari, an sume ke continue, sumen sire ni, sumen sitinte na ŋaniya ɲe, ŋaniya ŋa suro doro sumen suro. Soxori yige ke ni baraji mundi kille, Alla haaren do ɲamarito na ɲa, wa sere be ga na ɲa, an ŋo a barajin kitana. Xa an ta xoyi nanti a ga ma ɲa nanti sumen sire ayi, a ga ma ɲa ho nta sumen. Ken biren ŋa o tino mare me o tirne o jabunde honini, o tini a sumen sire ni, madama a ga ra ŋaniyan siti, hari a ga ma soxori yiga. Xa a ga na soxori yiga xa, salatun xiri halle, ken biren ŋa ken sume xoni. Ken biren ŋa nan du tu na soxori yiga salatun xiri halle, ken sume bononten, ken sume bononten. Hari a ga na barajin sume ya bononten. Ken biren ŋa an no gemni sawaba i koni xa Alla ro ɲan xalle. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Su'al wal jawab wa su komanden kuyini na mama. Ken dangi halle, o mare me wora tirne ɲo sasa privé kama, xo mo se kampali lemen kama. Wora ko nanti a haqe ho honta wajibini haben kama. Ba ken da tirne ya ti ken biren ŋa, sere yi ŋono no, an ga ɲi ni kuŋo kampali lemen kitana, hallan jamanu ku yi do seru yi, sere benu ga ti silami. Sere benu ga ti silamiya. Donc, tangana i lemu ko hayni toxono. An ga ma kepiya, donc, ti worni ya kahirnu yi. Ti yeli ken kitana xamu. Ti yela ne hayni toxono wa manne kepiya. O tini ken jabundi. Jene arno tangay, arno tanga jene. O tini kahiri ɲime. Sharia ndi jene mparamunteni, xa na jene ro kahiri mbate, ken ga ni durampi. Hari kome ya ga na ma, a ɲime kome, sharia ndunge tay, taxe na nanga aro me na waxati su ga ra nja. Hari kame kome anda ya ma, a ɲime kome ŋa nay. Taxe na nanga ando kome ya garu kuna waxati su ga ra nja, ko tampinta ri sharia ndi basin ta ken. Xa komu kuro me na kahiri ŋa na ari, sharia nda kaba, an na ma taxe ma dangi anda na. Kahiri ŋa na ari, sharia nda kaba, taxe ma dangi anda na. Sharia nda dagandi, an taxe na nanga anda komu na. Hari a ga na kame kome, donc, xa kahiri ŋa na komu kuro me na. An kome ne xa sharia nda kaba, taxe ma dangi aro me na. Donc, jene ni durampi. Jene jurumun xore ne xa na jene ro kahiri mbate ken ga ni durampi. Xa digamen ta ken kama. Digamen ŋo kebe kama. O ra koyi nanti kampali leme, a haqe anta wajibini hawen kama. A haqe nta wajibini hawen kama. Xa ken pegara ko mowe. Donc, nanta ŋa ni hayni toxono ti ga na ya kahiri wala me na chrétien ga. O tini, ken jabundi. O ra koya nanti anta wajibini an kama. Wajibi ŋureni. An ga ma ɲa alqiyama kota ŋo tirni, ken ni wajibi ya. Parce que halalen pay. Haqu yogonu ŋono, kun wajibini hawen kama. A haqen pana, an na toxo sire saxay. Ken woni ken ni wajibi ɲa hawen kama. A hillandi, an nan sigiti a musaxan ŋa. A sikkandi, an na salindi, a ga na yigoyi, walma yaxare, an na sunnandi. A naxatandi, an na roni xaranŋuna, a na ke xaralloye. A karagandi, a ga na ke yaxuyi, an na yaxare mundara. Donc, ku haqu ya wajibini sara hawen kama, komi har ne hotana nugo wono, ala kulli hali digame de hunde sawura. Donc, kun paxu go wajibini sara hawen kama. Ken wure ni sara hawe, himbe ga ni wajibi an kama, an ga ma ɲa alqiyama kota ŋo tirni. Wajibi wure ni ken. Bo himbe ga nta wajibini an kama. Donc, an ga na ɲa xa. O ra koya nanti anta wajibini an kama. Mais o ma koyi, o ma koyo digame gere nanti an na hayna toxono. Ayi o ma ken ko. An ga na tindo nanduyi. Ken ga ɲi mera an ga ni an naxa. Ken ga ɲi mera an ga ni an naxa. Xa wajibi xoni an kama nanti an ga ma ɲa alqiyama kota ŋo tirni ayi. Donc, an ga na tindo nanduyi. An ga na sure ɲa ra. Donc, basi nta ken ŋa. An ga na tintondandu i na sure ɲa ra, basi nta ken ŋa. Xa, hoho haya maxa, an ka, a ro an kitira ho. An ga ma hoho, a toxo lo hoho yi. Donc, hoho ga wa maxa, an ga na fati, a taxenta hoho ri. Hari an ga na fati, lemu ga na ti wa bunni kandi, wa bunni, a taxenta ri. Et puis, an ta an ken xewtunu, an ken ta xewtunu. An ta an ken xewtunu, an ken ta xewtunu. An ga na tintondandu yi, hoho ga ni an ken toxo lampoɲe, an ga na fati, a taxenta hoho ri. Hari ka, lemu ga na ti wa bunni kandi, wa bunni. Parce que an ta jaatene an ke leme sharia ndi. Sharia ndi an ta jaatene an ke leme o ro sharia ŋa. Donc an ga na tintondandu i na sure ɲa ra, basi nta ken ŋa, xa wara koya wajibi he an ka. Wara koya an ta wajibini an kama. An ta wajibini an kama. An ke mpera ko moxo ye nan ta an ga na toxo na o ɲaana chrétien, wala ma ɲaana, o ɲaana salimbaliya, wala ma o ɲaana hotana yi. Ala kulli hali, wara koy xoni wajibi xoni he an kama, a haqqu benu ga ko, kun biti wajibi an kama. Donc, kun paxu, kun biti wajibi ya an kama. Donc, ken xoni an ga na ɲa, ken ŋa ɲimero an ga ni ya naxa. An ga na ɲa, ken ŋo a ɲimero an ga ni ya naxa, xa wajibi xoni he an kama. Wala, komi, halalen xalen ŋa ni wajibi ŋa, sarhawen kama moxo be haqqu benu ra kun koni. Xa, kanpalle lemen xoni. An ga na tintondandu i na sure ɲa ra. A ɲime, seren ta an kabana ken ŋa, xa, wajibi xoni he an kama, o digamena ken ɲa kama quoi, wajibi he an kama. Donc, o duwawu ɲaana, a ri na o su kahumanten tanga sange ŋa, a ri na o su kahumanten tanga sange ŋa, ti faaren pa, o mareme a ga ma fame kitare harsa, a ro tirinde ɲaana privé n kama harsa, o sagina a ri na wala wala, a ri no gemu sawabe.